Hola amigas y amigos, estamos ahora con el actor uruguayo Ricardo Raúl Pérez de Paula, Ricardo Pérez, quien personifica nada más ni nada menos que a el comisario Luis López en la película Sonido Ambiente, El Regreso del Terror. ¿Cómo estás, Ricardo? Bien, bien, muy bien. Bienvenido a esta entrevista antes, la antesala del estreno el próximo 23 de noviembre de este año 2013. Estamos viendo En imágenes Juan detrás Lacase. tuyo, en Juan Lacase, sí. Nada más ni nada menos que en el local de la Junta Local, precisamente, valga la redundancia, de allí, de Juan Lacase, Colonia, Uruguay. Quiero saber que nos digas algo sobre tu personaje sin adelantar demasiado y continuando con esa intriga de la película. Sí, López es una persona muy simple, muy natural, muy normal. Él empieza siendo un subordinado y hace una escalera muy rápida en el poder. Y lo mismo me pasó a mí, es decir, a mí como persona, o sea, de empezar con unas toma secundaria, haber adquirido protagonismo en la película también fue, si se quiere decir, prácticamente algo similar a lo de Luis López en El Comisario, ¿no? Exacto, exactamente, sí. ¿Y qué significó para ti personalmente incursionar en esto del cine, haciendo un protagónico como tenés en un personaje de policía que creo que se codea entre prácticamente de lo honesto a lo deshonesto? Sí, abarca todas el personaje tiene todas las caretas, ¿no? Pero en realidad es, es decirle a la gente que hay que animarse, ¿no? O sea, esto no es la historia de mi vida ni nada por el estilo, es un por qué no. El día que vi el aviso dije, el aviso del casting, ¿no? Publicado en el diario. Dije, ¿por qué no? Y bueno, y de ahí salió esta película, ¿no? ¿Cómo fue tu experiencia? Contarle a la gente que esto le interesa mucho, porque además hay muchísima gente que te sigue desde hace ya unos cuantos meses. Cuando empezaste la primera escena, si recordás qué fue lo primero que hiciste para el film y, y bueno, qué fue lo que sentiste en ese momento que te estaba filmando el director y cómo fue tu experiencia. Sí, los que me siguen son los acreedores, ¿no? Es decir, este, pero recuerdo, sí, es un momento inolvidable, ¿no? Para mejor fue justamente una escena de impacto, ¿no? Este, donde yo entendía que justamente demostrar, mostrar asombro, miedo, y realmente fue muy interesante, porque me ayudó muchísimo el hecho de no tomármelo como algo de exigencia, sino como bien como juego, ¿no? O sea, eso creo que es lo fundamental, haberse divertido en todo esto, ¿no? ¿Te imaginaste alguna vez que la película, que en realidad está filmada en muchísimos lugares naturales de nuestro querido país Uruguay, en Artilleros, el Balneario, en Santa Ana, también en Juan Lacase, Puerto Sauce, Colonia del Sacramento, en Canelones, Montevideo? Viste que las secuencias, hay muchísimas escenas que son grabadas en la misma noche de cada lugar. Eh, ¿Cómo te viste grabando de noche una secuencia de sirenas, una secuencia de búsqueda, de inclusive estar conociendo el lugar en el mismo momento que se estaba filmando? Porque hubo algunas áreas geográficas de locaciones fílmicas que se empezaron a conocer recién cuando uno estaba filmando. Bueno, en realidad se filmó muchísimo, ¿no? Es increíble todo lo que se filmó para completar.
estas 2 horas de película. Y el asunto es que uno prácticamente después no percataba de dónde estaba, más bien pensaba, por lo menos en mi caso, en que estaba en la búsqueda, o estaba siempre en el mismo lugar o en las diferentes situaciones en que se contaba el personaje, ¿no? O sea, realmente no me sacaba el hecho de que hoy filmáramos en Canelones y mañana la secuencia se filmara en Colonia o en Guadalacase. Es decir, a mí me preocupaba de seguir en el personaje y en el momento que se estaba filmando, ¿no? Es decir, trataba. Claro. Hay una pregunta que me parece interesante hacerte. Por ejemplo, una de ellas es, ¿qué anécdota tenés? Capaz que tenés varias o una sola en tu trabajo con todo el equipo, con todo el staff, con los artistas, con los técnicos, que en realidad éramos un poco todos, actores y técnicos, técnicos y actores. Una que es la más grande, la sensación más directa que tuve, es asombrarme de cómo se puede hacer una película sin absolutamente nada de soporte técnico, económico, de todo tipo. Eso me llamó la atención desde el principio, y aún sigo preguntándome cómo se llegó a esto con 0 peso de producción. O sea, sabemos que la cifra es negativa, es menos, ¿no? No sabemos cuánto, porque nadie sacó los números. Pero indudablemente, es decir, en los números positivos es 0. Eso es lo que realmente más me llamó la atención. Y después, por supuesto, todos los bloopers que nos mandábamos, que, como gente como actores que no somos justamente, es decir, con actores que sí lo son, con gente que hace mucho tiempo que está en esto, las macanas que nos mandábamos, que muchas quedaron filmadas, bueno, menos mal que no están en la película, ¿no? Pero era todo natural, es justamente, es decir, lo importante de eso, lo válido de eso, es que es natural, es decir, son verdaderas, ¿no? Tuvimos en esta película, hay un comentario hecho precisamente debajo de la promoción del spot que estamos viendo ahora, que está saliendo detrás tuyo, precisamente en pantalla, que dice de que después de 11 meses de filmación, de edición, de más de 10.000 imágenes perdidas y más de 10.000 imágenes nuevas, porque tuvimos el gran problema del virus que acabó con gigas y gigas de imágenes, de archivos, que todo el mundo pensaba, bueno, está todo perdido, y sin embargo, vamos a decir que fue esta película como el ave fénix, resurgió de las cenizas, ¿no? Sí, sí, ¿Qué opinión tenés sobre eso? Yo era una de las personas que pensaba que indudablemente la película se había perdido, ¿no? Yo creo que salvó todo esto el hecho de haber justamente filmado gigas y gigas y horas y escena tras escena, ¿no? Para poder armar la película, porque si de repente se hubiese salvado todo el disco que se perdió, o todo el disco no, porque en eso había mucha filmación que estaba salvada y mucha que estaba salvada justamente en ese disco, pero si pudiéramos recuperar todo esto, pienso que la película hubiese sido la misma. Ahora, indudablemente no ayudó, ¿no? Todos los problemas que tuvimos, indudablemente, lo único que lo hicieron fue hacer más cuesta arriba, pero se llegó igual, ¿no? Exacto, se llegó igual. Y bueno, ¿qué opinas del cine independiente uruguayo, que es el cine que hacemos? Ha habido una evolución. ¿Qué marca sonido ambiente el regreso del terror en tu vida y para el cine uruguayo? Yo soy muy crítico en todo, de todo. Y realmente tengo una posición muy personal. Yo
realmente me pregunto cómo hay películas que han llegado a los lugares que han llegado después de haberlas vistas. No he visto todo, ¿no? Pero no tengo idea de dónde va a llegar esto. No es una obra de arte hasta que la gente lo vea y así lo tome. Esto no tiene crítica hasta que lo critique el público, ¿no? que son los verdaderos críticos. Los críticos están muy preparados para hacer una crítica técnica, fílmica, actoral, etc. Pero yo creo que lo que se quiere llegar es a la persona que va y se sienta en la butaca y quiere divertirse un par de horas. Y en ese sentido es que me encanta el cine independiente porque realmente lo viví en carne propia. Si uno quiere, se puede hacer, ¿no? O sea, no hay que decir, y bueno, pero ¿cómo empezamos? ¿Dónde conseguimos los equipos? ¿Quién nos va a patrocinar? ¿Con cuántos miles de dólares vamos a precisar? El cine independiente está pendiente de eso también, pero hay, indudablemente, lo hay, y esta es la prueba. Esta es la prueba de que hay un cine independiente. Muy bien, la verdad te agradecemos, Ricardo Raúl Pérez de Paula, Ricardo Pérez, actor que personificas, Vista Furcio mediante al comisario Luis López, uno de los referentes de este sonido ambiente, el regreso del terror. Te deseamos lo mejor del mundo y que sea un éxito precisamente el 23 de noviembre de este 2013 el estreno de Sonido Ambiente. Sí, ahí los esperamos, ¿eh? Gracias a todos. Gracias a ti.